Nginibingelele ngiphindze nginamukele kunasi isimo selitulu babukela emakhaya sanibona nasibuka namhla kusihlwa imvula nemoya siyabona ukuthi cha kubonakala ngathi kunemafu cishe even lonke kanti-ke kunemafu lahambisana netimvula lachamuka khona lapha esifundeni sethu lesikhulu nato tonke lisiyofika khona lapha empumalanga kapa kanti-ke kunemoya kuleyo ndzawo babukela emakhaya lobonakala lomkhulu kanti kunemsinga lobanzako longenako lapha lapha e, e, entshonalanga kapa lapha e-cape town babukela emakhaya kanti lowo msinga lobanzako uyabonakala ukuthi-ke nanguwona lososhiya khona letimvula tihambisana kugcina sekufike khona ku-60 percent la empumalanga kapa kanti kungena khona enkhabeni live lawo mathuba emvula ayabonakala lokuhle loko babula emakhaya agcina sefike khona ku-30 percent letinye tindzawo kanti-ke umoya ugijima ufike khona ku-10 kilometers ngeli-hour kanti sexwayiso lesibuya khona i-south african weather service sho sikuyabonakala la eligwini indzawo yalapha e-KZN ibonakala amathuba emvula kubonakala lapha kumlilo lobonakala ubabukela emakhaya sicaphelile sebenzisa ngayo ukuze singadali itingodi kanti-ke nalapha kuyabonakala sinebhebhetheka emadlelweni babukela emakhaya sicaphelile sebenzisa ngayo imililo kuze singadali ngokubonakala ukuthi lo moya lomkhulu nguye longadala kona umlilo singena khona kufuthumala kwelive la eGauteng siyabona ukuthi la eJohannesburg itawucala khona lapha ku-11 nyukele khona ku-28 Pitori icala ku-13 nyukele khona lapha ku-30 kanti iSprings ihledi khona lapha ku-28 nyukela khona lapha esifundeni salapha eLimpopo Musi ihledi khona ku-33 Polokwane icala ku-12 inyukele ku-31 Mokopane ihledi ku-32 kanye neBelabela sihlala endansi esifundeni salapha eMpumalanga lapha eSikhukhuza hledi khona ku-37 Phumleli Basile impela nawubuka lapha eMbombela hledi khona ku-33 Mkhondo icela ku-13 inyukele khona lapha ku-30 sihlala endansi esifundeni salapha eKwaZulu Natal lapha eThekwini hledi khona ku-24 kanti i-Richards Bay icela ku-19 inyukele ku-26 Kokstad icela ku-10 anyukele khona ku-27 sihlala endansi lapha eMpumalanga Kapa lapha endaweni lapha eMthatha hledi khona ku-23 Lipholile lapha Somerset isicela ku-12 inyukele khona ku-23 kanti kulo moya hleti ku-21 Gqeberha ahleti khona ku-20 singena khona lapha entshonalanga Kapa lapha e-Cape Town hleti khona ku-17 kanti-ke lapha e-Worcester ecela khona ku-9 nyukele khona ku-17 River State ecela ku-10 anyukele khona lapha ku-16 sinyukela khona esifundeni sethu lesikhulu kunato tonke endaweni lapha e-Upington hleti khona ku-30 Calvin icela ku-5 anyukele khona ku-9 Sutherland icela khona ku-0 ekuseni yabanzi bese nyukela khona ku-18 singena khona esifundeni salapha e-Free State nawubuka lapha endaweni lapha eseSoburg hleti khona ku-28 Kroonstad cela khona 11 inyukelo ku-29 kanye ne-Welkom kanti iwephana icela ku-17 inyukelo khona ku-24 singena khona esifundeni se-F segcina wabukela emakhaya nawubuka lapha e-Potchefstroom hleti khona ku-31 kanye neTaung kanti-ke lapha eVryburg icela ku-12 inyukelo khona ku-31 ngathi ngiloko ngiphathela impela lenhle cela ibusiso nisale kahle.